Awak putuskan se persahabatan awak untuak sementara dulu. Ndak usah telepon-telepon abang. Bia se abang manelpon Samsir. Lah, lai jaleh Samsir tu. Tang garobak lah hilang, ayam tingga saketek. Eh, awak tasasak. Geng, udah nyampe nih, geng. Ini kantornya, geng. TV lai aman. Kantua kito yang lamo masih ado lokasi yo. Properti, properti. Lengkap, lengkap. Basi, basi. Lamo wah, dari tahun kemerdekaan lai. Masih ado ni nak. Aman. Eh, ayam ambo. Kok lah bakurang ko? Eh, ayam ambo dari sakampuang. Bara ikua tingga lai ko. Ajar. Serius lai ka karajonyo ko. Ha. Lah kosong. Adonyo dia makan dek badia ko doh yo. Ah, caro lai ko. Bilo ambo baliak pokok deknyo ko. Lamo udah iko lai baru. Harus ambil tindakan awak lai ko. Bia ndak rugi taruih di gara-gara badia kan. Tang garobak lah hilang. Ayam tingga saketek. Lamo Gojek lai lah. Eh, awak tasasak ah. Geng, udah nyampe nih, geng. Ini kantornya, geng. Aduh, Cok. Tunggu dulu, Cok. Kenapa kau? Sakit pala ambo, Cok. Ada paramek kau? Cok. Untuk apa lagi paramek? Nggak ada. Biar pusingnya agak reda dikit. Nah, ini ada nih. Aduh. Hah. Ini obat kuat nih. Aduh. Apa lagi? Kenapa kau? Pusing aku kemarin. Gagal, Cok. Gagal, gagal, gagal proyek 2 M gua. Kenapa? Kemarin kan aku ada bisnis ayam sama si Samsir. Yang untuk masa percobaan, dia minta tiga ekor dulu. Oh, enggak, enggak. Mending kau telepon Samsir dulu. Kau telepon lah dulu. Telepon dia dulu. Telepon dia. Ada pulsa kau? Ada lah. Manga maksud geng kah? Halo, assalamualaikum, Sir. Eh, Bang. Atau, lai pitih masuak, lai ado lokak. Batua, Sir. Bapatian se ambo mah. Iyo tu si Badia kawan Samsir tu, ha. Tak apo-apo se ambo minta tigo ikua ayam. Oh, tu ndak urusan awak tu, Bang. Yo, awak mah odokan abang se nyo, Bang, dek lah oke kecek Bang mah. Badia lah Bang salah, nyo punyo ayam mah. Malu ambo samo rekan bisnis ambo, ah. Proyek 2 M ambo gagal jadinyo, jaleh Sir nak je. Ah, cubolah Samsir kecek ka si Badia tu, baa caro itu. Tahu awak tu, Bang. Alah, alah mah, Bang, yo, awak nunggu Gojek, ah. Lah. Oh, model-model ko, Sir, ah, bialah ngambok se Bang lu. Awak putuskan se persahabatan awak untuk sementara lu. Ndak usah telepon-telepon Abang. Bia se Abang manelpon Samsir. Lah, lai jaleh Samsir tu. Assalamualaikum. Pusing gua, Cok. Udah. Udah. Udah, sekarang gini aja. Gagal proyek 2 M gua. Bagus enggak gini, geng? Mending kita samperin dia dulu, geng. Kita samperin dia. Miftah samperin si Badia atau siapa? Ndak lah, Samsir lah. Kau kan berurusan sama Samsir. Ntar biar Samsir ngejar Badia. Jadi mediator nggak ada bagus-bagus. Ya, sekarang cepatlah. Hari udah mau maghrib nih. Mending kau samperi di apa, di Cubadak Tigo, Kerambi Tigo. Oke lah. Dah. Nih, proposal gua gagal nih, gagal. Ya udah, udah lah. Pusing. Kau kita samperi, tapi aku ntar pura-pura nggak tahu cerita ya. Ntar ini matinya gimana nih, geng? Kau tekan lah remote-nya dulu. Nih. Nah, dah. Itu hidup. Ya, dah. Nggak mau keluar. Ini remote-nya. Masalah iduik awak banyak, Bang Sugeng ko ado-ado ya. Inyo bamasalah jo Badia, ayam sakik, ayam apo lah. Inyo mancaliak surang lah, awak nunjuakan se. Eh, urang ka mangaji lo lah, ka sumbayang, awak carilah tampek duduak ciek lah. Ah, ko bos si Badia nak. Cek ah. Angek, angek. Eh, waktu awak di Jerman tak sangek ko, eh. Samsir. Ah, kama, Bang Cek? Aduh, dah. Ko lagi paniang. Itulah. Dari ma Samsir ko? Dari ma, Cak? Barek nah masalah model mah. Ah, masalah Samsir ko. Bang Cek. Daripado kanai copyright awak beko, di balakang sia muta bae. Capek kan? Ya, santai. Kalau di siko awak mangecek, ndak panek Bang Ucok maedit tu. Jan banyak gaya, Samsir lai, capek se lah. Apo urusan kito kini ko? Mang Cek, awak ngecek serius nyo be galak-galak. Ko sabana masalah barek, Mang Cek. Nak jadi baa? Barek lo pado badan awak lai, awak gati. Capek, ambo sadang sibuk kini. Ambo sadang maituang aset ambo. Ni. Lai bali ancam piti tu, Mang Cek. Iko lo, alun salasai lah. Ah, jadi baa masalah tadi, Sir? Capek lah. Ko, ah, ko Mang Cek kan selaku bosnyo si Badia. Batua, tantu iyo, ambo. Ah, lansuang sajo lah Mang Cek, cek taruih. Ah, awak kalau mota macik-macik jaket ko nak pandai. Dan sekolah. Awak diagiah patang tender dek Bang Sugeng. Cik ko liek lah. Manggaduah lah. Eh, jadi disuruahnyo mancari ayam. Janjinyo 3.000 ikua. Takana awak Mang Cek kan, usaho Mang Cek kan banyak tu. Oh iyo, lai jo awak ambiak tang kan? Ah, iyo tu dek jo Mang Cek mambiak tu. Ah, tu manjago apo kawan lo kan. Iyo, iyo. Kok lai ko ado lo dapek ka pacak agak saketek. Oh, pastilah. Ah, jadi kan si Badia yang maurus ayam Mang Cek di dakek Jalan Karambia Tigo, Cubadak Tigo tu, tu. Bapasan ndak jadi 3.000 tu. Ah, tu bara jadi, ya? Iyo, nyo permulaan mah. Bang Sugeng tahu lah, Wak. Gadang lo ta pado badannyo ni mah. Iyo, iyo. Tigo ikua, ya. Banyak bana mah. Dari 3.000 ka tigo, banyak kurangnyo. Awak kan dulu kadang galak-galak cimeeh awak mandanga dak. Tapi Badia ko nyo lain lo banditnyo. Ah, baa cek, ya? Iyo, ikua ayam se nyo agiahan katigo-tigo nyo. Tu Mang Cek tangguang jawab. Cok dia ko. Hilang se ya. Dia jadi bodyguard awak tadi. Alah, ndak ado yang bisa diandalkan setiap lah tu. Asik. Panjang umua. Banyak karajo ambo deh. Bang, bang, tu bawah, bang, ah. Oh, itu si Badia tu, Sir. Ambo lah biaso di bawah. Ma bisa ambo duduak bawah. Nak caliak setelan ambo. Eksklusif ko. Pandai-pandai abang lah cari tempat duduak ya, Bang. Kalau soal duduak, Ah, jan ditanyo Lencek. Dari tadi karajo ambo duduak-duduak sajo mah. Ambo lah panek duduak. Sabana Bang Sugeng, ayam ko patang awak balian tigo ikua untuak dikambangan dek Badia sabananyo, kan untuak dijua. Baa lo caro kambang, Mang Cek? Ayam jantan ka tigo ikua? Ya, sabana parah. Dah, nyampe. Turun lah kau. Udah, turun. Tahu proyek tu, nah itu. Aduh, gua kemarin kan bahasa Indonesia tu nah. Nah, mantap bahasa Indonesia nah. Hah? Aduh, Cok, pusing, Pak. Sakik palo ambo, Cok. Ya, kayak gitu dah. Alah, kanai kicuah se ambo. Samsin magian, ah. Anu, yo, distributor, mancarian distributor, ah. Ah, mancarian distributor yang mantap, ah.